Heart tu kina kuribi koi ase doctor khan para? Doctor khan para koa tu etu heart olop tai laga mangso katibo. Etu aro treatment kuribole. Etia punji na ase. Bhoni la osor te pura eneka phuli jai kena, pet bi phuli jai kena ase de. Hello family members, aji moi anibole laga video tu bishi ekta mon dukh laga video ekta loi kena ami ahi ase. Ami khan la jaga para 38, 39 kilometer nishina dur thakibo, Phomching koi kena ekta town thakishe. Tate ami pratna kuribole nimite etu sister laga osor te punji kena ase. Ami khan etia pratna bi loishe. Hoile bi tai laga bimar tu etia bishi din hoi jai kena ase. Bimar tu lungs te bi bimar ase, kidney te bi tai bimar ase, kidney bi bia, lungs bi eneka bia hoi jai kena pura theng khan aro etu pet khan sob phuli kena bishi din hoi jai ase koi ase. Mon hospital te duibar tinbar tu tai khan loi jaise, admit kuri kena bi rakhishe, hoile bi Mon laga doctor khan para bi etu tu Mon te naparibo, Dimapur te he loi jabi koi kena tai khan ke etu koise. Hoile bi tai khan Dimapur te jabo koile bi condition ekdam background para napare, financial problems ase tai khan, etu para napare koi kena tai khan ena thaki ase. To aji ami punja nimite, ai eneka tu kile etu ekta tu banai dibo tu koi kena moi eneka video tu banai dia ase de. Etu nimite morom para moi la family members, apni khan jani ase moi eneka bimar khan laga nimite charity moi ekbar bi banai sa nai. Hoile bi aji moi tai ke sai kena tai jun laga family dikhi kena bishi mon te bikhai jaise, bishi morom lagi jaise. Etu nimite moi la family members apni khan ke, apni khan para tai ke, tai jun laga family tu sai kena, tai jun laga dukh tu sai kena, pratna te bi modot kuri dibi de, koi kena bana laga video ase. Aro morom para etu sorom lagibole laga kotha nohoi. Tai jun Dimapur te jai kena treatment kuri kena tai laga bimar tu bhal hobole nimite, bhal hoi kena tai jun laga family bi Isor laga naam ucha kuri kena, Isor nimite serve kuri kena thakibole laga manu duita hobole nimite morom para apni kiman pare, apni 10 toka para loi kena kiman apni para pare, tai jun nimite bi modot kuri dibi de koi kena apni khan ke etu request kuri dia ase ami. Aro ami khan Isaiah 58 te koa nishina, dukh manu khan ke, nathakia manu khan ke, kandi kena thakia manu khan ke modot kurise koile, apni ke thakia laga andhera, apni ke thakia laga dukh, apni laga family te thakia laga chuku pani sob tu Isor para loi jai dibo koi kena Bible te bishi bhal para likhia ase. Ami duijon manu ke modot kura tu ekko loss nai. Apni pratna kuri kena etu sister nimite, "Oh Isor, moi tai nimite 1 toka hoile bi moi modot kuri dia ase de," koi kena pratna kuri kena apni modot kuri dise koile, apni para modot kura para bishi blessing tu Isor para apni ke return kuri dibole ase. Etu nimite biswas ase, moi la family members, apni khan misunderstanding nohobo. Pratna kura manu ekta para etu bimar manu laga kile charity video tu banaise koi kena kunba tu eneka bi bhabi thakibo, hoile bi etu nohoi. Tai laga bimar tu bishi din hoi jaise, etia tu treatment tu kuribole olai, hospital te jabole laga bimar ekta ase. Etia tu lungs bi bia hoi jaise, kidney bi eneka hoi jaise. Etu nimite treatment tu lobole olai. Etu nimite ami charity video tu bana ase. Apni khan para bi morom para tai ke sai kena sob manu modot kuri dibi de koi kena pratna te modot kuri dibi. Para khan puisa laga line para bi modot kuri dibi koi kena bana laga video ase. Etu nimite tai jun ke olop huti sabo, tai etia kotha bi eman kobole napare, hoile bi ekta duita moi tai ke bi kotha olop huti sabo. Acha, to bhoni, apni first te bhoni ke kobole mon ja to, apni etia bimar hoi kena kiman din hoi jaise, mohina sal hoise na hone? Bacha deliver nokura age para ena thakise. Ena thaka karne olop paralyze bi hoise. Pet te bacha thaka time te. To hospital te jaise. Takhan doctor khan naparibo. Dimapur te jabi koa toh, "Ai, upai nai, murile bi nijor jaga, bachile bi nijor jaga," koi kena yate pra operation luise. Lui kena olop bhal hoise naki koi kena ahise. Aro bi phulise. Etu karne aro bi wapas jaise Mon te. Na admit kuri kena 1 mohina nisna thakise. Thaka piche te aru bi tahan Dimapur te jabi. Ami tu ki hoile bi Dimapur pongchi bole olabo koa ba. Ai upai nai koi kena aru yate bosti te ghurai aise. Aru bi eneka phuli kena thaka karne, upai nathaka karne, doctor khan pra koa nishina, ki hoile bi morile bi nijor te jabi koa laga jaga toh pongchi bole mon hoa pra. Manu khan ke madad pray te hoile bi, toka poisa, poisa ke hoile bi, madad manga laga ase. Etu janai di ase. Acha, apni ke etu lungs aru kidney etu ekla nohoi kena heart te bi problems ase koi ase naki? Aru etu heart tu kina kuribi koi ase doctor khan pra? Doctor khan pra koa tu etu heart olop tai laga mangso katibo. Etu aru treatment kuribole olabo. Etu karne jabi koa laga ase Dimapur. Oh, etu heart na? Sabi kidney te bi, lungs te bi, heart tinta te bi. Etu nimite etu heart tu etu kati kena phelai kena kiba kuribo koise. Yate pra mangso olop katibo koise tahan pra. Mangso kati kena he etu sabo koise. Thank you. Tai pra, buini pra ki koise, ami khan sob pra bhal pra hunise. Etia tai laga bimar tu kidney bi aru lungs bi. Hoile bi doctor khan pra, Mon laga doctor khan pra koa tu Dimapur te jabi, Dimapur te jai kena ekbar sabi, ena koi ase. To tate jaise koile tu bhal hobole laga type pra ena koi ase. To tate jabole napari kena na life tu jai jaise koile kiman mon bikhabo. Etu nimite family members tate jai kena treatment kuribole nimite takhan ke financial bishi problems ase, weak ase. Apni khan dikhi ase condition. Etu nimite treatment te jai kena takhan bi bhal hoi kena wapas ahibole nimite poisa bishi lagi ase. Etu nimite moi la family members, apni khan morom pra repeat repeat koi ase. Eni nasai kena apni prarthana kuri kena sister nimite kiman hoile bi Isor laga nam pra charity kuri dibi de koi kena etu request kuri ase. Aro etu video toh apni laga sathi ke bi share kuri dibi koi kena etu janai di ase. Etia tai la mota, takhan etu tai la mota tu etu yate ase. Bacha kiman ase? Pasta. Bacha pasta. Etia bacha khan bi sob bimar hoi kena thaki ase. Chutu bacha bi ekta ase. Aro etu ase. Etia laga sister laga bacha, sob pra chutu wala bacha. Ena chutu bacha khan thaki kena bi bishi takhan la family toh ena dukh te ase. Etu nimite morom pra prarthana te, financial te apni khan, apni kiman pare modot kuri dibi, aro prarthana te norukhi kena modot kuri dibi. Ek din toh sister laga life toh bhal hoi kena khushi pra Isor laga kam kura etu bi ami ani dibo. Etu nimite enaka nohoi kena etu bimar bhal hoi kena moi etia tai khan ke pray kura time te bi, prarthana kura time te bi etu koise. Etia toh bimar bhal hoise koile, Isor nimite sob toh dibi de koi kena. Etu nishina etia bimar bhal hoa piche te, tai jun bi Isor laga osor te bishi ahibo, Isor laga kam kuribo. Missionary toh etu ke koi ase, ami khan jaga jaga te jai kena, ami khan gospel te jai kena, preaching kuri kena, ekla manu bachai dia nohoi. Hoile bi apni aji tai laga bimar ke apni 10 toka di kena modot, 50, 100, apni kiman pare, eman pra apni pra dia etu poisa pra treatment kuri kena bimar bhal hoi kena Isor laga kam kurise koile apni pra bi etu missionary kam ekta kura ase. Etu nimite khechra nokuri kena morom pra modot kuri dibi de koi kena eman te moi la video end kuri dia ase. Moi account number ki ki toh ase na, bank lai khan ase na. Description te tai khan laga etu account number khan, Google Pay khan moi sob tate hali dibo. Jai kena description te jai kena apni khan tate pra kiba kuribo paribo de koi kena etu janai dia ase. Ama bimar hoa opor te etu bacha bi dysentery ase koi kena paise de. Bacha nimite bi moi pray kuri dise. Sob bimar te ase.